Hola bandita. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Pues nada, aquí botaneando. Los invito a ver uno más de mis videos. Gracias por su like, gracias por su me gusta. Y pues nada, no hay que buscarle más ruido al chicharrón. Y vámonos recio. Con fe y con fa. Y vámonos sobres. Voy a jugar con mi amiga Majo. Mi amiga Majito. Es de Durango, mi amiga. Me apoya en mis videos. Mira la risa de risa. Vámonos recio, recio tototote. Pues bien, andamos en la refinería de Kalahari. Pues nos vamos bien sigilosos pero veloces. Aquí nos pueden salir pero truchas, truchas, truchas. Sin problema. Los balazos empiezan allá enfrente. Se ven las balitas. De este lado se ve alguien. Vamos a ir por él. Míralo, míralo, vámonos, reciote. Primera sangre. Ah, caray. Rucho. Cabecero. Orión. Asesinato doble. Y vámonos, reciote y... ¡Tierra! Primer tierra para el astro. Se le fue la señal. ¡Agarrando señal, carnal! Al compa oso. Mira, Majito diciendo así, sacándose el caché. Puro cachete, mira nada más. Arriba y abajo. Un arriba y abajo. ¿Y dónde está el oso? El oso. Ya ahí se viene bien sobres. Y vámonos, recio. Tierronski. Échale más lo que puedes. Tierronski. Asesinato Por doble. última vez. Ganamos gracias a este chango platanero. Y así acabamos la primera ronda. Segunda ronda. Y nos vamos de este lado, Majillo. Esa Majo que transita por tus venas. Que bolas también. Ando malito del estómago, Majo. ¿Por qué? Y bueno, mientras Majo se dirige del otro lado, yo me quedo acá. Viendo fijamente, ahí está, mira nada más. Una granada no llegará, se me adelanta. A ver, cancelamos. Vamos a medirle por dónde andaría más Primera o menos. sangre. Y hoy soltamos. Orión, mira paro. Me disparan, me refugio. Vámonos a refugiar. Hola. Asesinato doble. Sí. Jojole. Y ya con la vida llena. Ah, caray. Yo disparándoles y son mis compas. Son mis Asesinato compas. triple. Pues ya la ganamos. Me dieron en mi cabecita, pero no me mataron. Tercera ronda. Y vámonos reciote, ¿no? Ya saben, comprando. Y la armadurita, ¿no? Ya se la sándwich. Y de este lado está la Majito. Mírala. Va para donde está cerrado. Va para el callejón. ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? No, para allá no. Vámonos reciote, ya salió. Y nos vamos a ir de este lado. Vemos las balas, nos dirigimos y truchas. Ojo, ojito. Sigilosos, ahí está. Hay merengues. La recomendación si tienen avión es que sacaron todas las balas para en lo que sale la habilidad recargar. ¡Vámonos! ¡Tierra! Ojo. Sabio, ¿no? Hay que ponerse buzos. ¡Buzos! Sí, buzos. Hace la sándwich, un curarás. Y míralo. ¡Tierra, papu! Mira, no, ese es mi compañero. Por si las moscas. Vamos a agarrar eso. Asesinato doble. Tierronski, vámonos por el último. Ya se la saben, cada vez que mato a alguien, llevo la habilidad de Asesinato Miguel, doble. me da puntos de energía. Y Orión, eres tú Asesinato nuevamente. triple. Vamos a revivir a la Majito. La Majito. Y vámonos a la ronda 4. Es patrocinado por Amlover. Y qué buena música, Mike. Qué buena music. Nos disponemos yendo velozmente a los trancazos. Nos quedamos aquí agachados por si se vienen de este lado. Noto que no. Y todos están de aquel lado, pero dice, ah, caray, ¿será? Sí, yo creo que sí, mira. Ya les dieron cuello, vámonos para allá.
Mira nada más, mira nada más. Ahí está tocado por Moco. Vamos a intentar darle el cabecero, cabecero. ¡Y ¡ay! ¡Tierra! Me mandaron para la tierra. Está bien. Ahí viene. Majito. Help me. Mira. De majo está. Thank you. De majo está. Muy bien. Así está. Claro. Perfecto. Y vámonos recio totote. Como que le quieren vender chiles a la costeña. Vámonos reciote. Mira nada más. Sí. Ubicando y curando, ¿no? Sobre todo. Sacamos la granada de la suerte y guía esta granada. ¡Buya! Y muchas gracias por ver, gracias a mi amiga Majo y Buyota, ya sé la sándwich. Muchas gracias. Comparte, me gusta, come frutas y verduras.